welcome to my YouTube channel. Jadi hari ini aku mau buat cushions one side. Nah guys, bahan-bahannya gampang banget kan teman-teman kalau yang ini. Nah teman-teman kalau yang ingin bikin, yuk ikutin aku. Tapi sebelumnya jangan lupa like, share, and subscribe. Yuk kita mulai. Nah, bahan-bahan dan alat yang kalian perlukan adalah pengadu, wadah dan pengaduk, cushion flan, dan magic sand. Ini magic sand, tapi magic sandnya tuh ngeri. Nah teman-teman, kalau teman-teman yang nggak punya cushion flan juga sih nggak apa-apa. Nah karena kalian juga, tapi bahan yang paling terperlu adalah magic sand. Magic sand untuk membuat sandnya menjadi menggumpal, dan jangan lupa lem kayu putih. Nah ini lemnya pakai kayu dulu ya. Aku udah bikin, tidak mau bikin sedikit. Nah setelah dimasukkan lemnya, masukkan kayu putih 2 tetes, 2 tetes. Aku pakai sendok segede gini ya untuk cushion flannya. Untuk magic sand nanti ya guys, setelah kita mengaduk ini flan dan lemnya, lalu masukkan magic sand. Kita aduk ya hingga rata. Nah setelah itu masukkan setengah sendok magic sand memakai sendok ini. Gini saja masukkan, lalu ada tinggal rasa lagi ya. Tapi untuk proses pembuatannya agak lamaan ya guys. Kalian harus mengaduknya sampai dia jadi. Wow, so cute. Ada guys. Dede, siapa tuh? Yo. Ini gambar ini teman-teman udah jadi belum ya? Belum teman-teman, ini kekurangan lem, kita kasih ya. Tunggu ya teman-teman, lemnya kita kasih sedikit aja, kalau kita nanti 2 tetes ya. Jadi kita harus menunggu selama beberapa menit. Proses pembuatannya itu agak susahan ya guys. Tapi kita harus bersabar maksudnya tuh. Kita tunggu ya guys. Nah guys, ini udah. Ntar ya.
Nah guys, kita udah setelah ditunggu selama 1 detik, tunggunya 1 detik aja. Selama ditunggu 1 detik, kita sudah jadi say. Mas aku jadi say. Yang Christmas. Wow. Guys, jadi teksturnya tuh agak itu. Ya guys, ini tuh belum. Jadi guys, lihat guys. Oh guys, aduh. Jadi thank you for watching ya guys. Yang udah nonton, jangan lupa di like, share, comment, and subscribe. Dadah.